Imibutho yoonoteksi eMonti ikhuphe isibhengezo esingxamisekileyo esithi bonke abantu abaye babanjwa nguRasta esithi ngowakwaMitha, Mdusta, Melta, Elta, Edista bathi uRasta akayopatroli yambutho nanjengoko bephanga abantu kwaye bahamba bebahlanu bexhobile, uIsa, uRara, uNdununu kunye noRasta. Lo mbutho woonoteksi uyabongoza ukuba nabani na omiswe nguloo tata ungasentla angaqhagamshelana namapolisa ngokukhawuleza nanjengoko bengekho phantsi kombutho woonoteksi bakhuthuza izithuthi ezihayikhisayo bexhobile. Ukanti ophuma kumbutho woonoteksi eMonti ovakalise inkxalabo ngesi silo kwisiqhubekayo. Molweni malungu ngale ntsasa. Ndiyathemba nonke nivukile. Ndiyacela malungu, bonke abantu abaye babanjwa ngulo tata esithi ungowakwaMdusta, ungowakwaMitha, ungowakwaMelta, ungowakwa-Elta, ungowakwa-Eldista. Lo tata akayopatroli yambutho, bahamba bane bahlanu. Kukho nekuthiwa ngoondununu, nomnye wakwa-17 ndimlibele nje igama lakhe. Kodwa bayitimu yorobha abantu besithi bangotransport. Ndiyacela abantu abamiswe ngulo tata plus noogxa babo, ndicela bafowunele amapolisa. Ayingotransport bamibutho aba, barobha abantu abahambe behayikhisa. Umntu ubumisiwe makabe efowunini afowunele amapolisa babanjwe, enkosi.